Donni Sigurðsson, þjálfari Þórká. Donni, það mjólkin á morgun, mjólkurbikarinn, annar deildarlið Völsungs kemur hérna hér, svo hvernig leggst þetta verkefni í okkur? Leggst bara vel í okkur, við stefnum að vera brjálæðir í leiknum og ætla að komast áhrifum bikarnum og byrjum mikla virðingu fyrir liði Völsungs. Við vitum að það verður mjög vel skipulagt og það verður erfitt við að eiga og með hörku góða þjálfara þannig að þetta verður spennandi. Það er nú gjarnan þannig að þegar bikarkeppnir eru þá er lagt eitthvað ekstra mikið í þetta og neðri deildarliðin hafa nú oft brugðið í fæti fyrir þessi stóru lið. Menn stelpurnar þurfa að vera á tánum. Já, engin spurning. Þetta er nú væntanlega stærsti leikurinn sem að Völsungur mun spila í ár, allavega ef það er að segja nema að vinna okkur. Þannig að þetta verður hörku erfiður leikur og það er ekki allt í þetta. Við veitum mjög margt Völsungslið, búin að sjá báða leikina sem þeir eru búin að spila í ár, bæði í deild og bikar, þannig að og þær eru öflugar, búin að vinna báða þá leiki og spila nokkuð vel og eru í hrikalega góða formi og eins og ég segði áðan, mjög vel skipulagðar, þannig að þetta verður bara erfiður leikur. Þú ert búin að kortleggja rálega í tætlur. Já, bara eins og við getum og svo bara svo sjáum hvað gerist. Mér reyndar finnst ekkert ólíklegt að þeir munu breyta leikkerfi frá liðunum sem þeir spiluðu við áður og svo þegar þeir spila nú okkur, því að við erum nú töluvert sterkari lið heldur en liðið sem við erum búin að spila við og við gerum alveg grein fyrir því að eðlilega erum við sterkari lið heldur en Völsungur en hins vegar berum við bara mikla virðingu fyrir þessi verkefni og ætlum að klára þetta eins fagmannlega og hægt er. Það er náttúrulega bara sama uppleggi og alltaf, sigur og ekkert annað. Já, sjálfsögðu, engin spurning og við ætlum okkur að fara alla leiðir sem bikar og vinna hann, þannig að þá þurfum við að vinna Völsung á morgun og eins og áður segir við bara berum mikla virðingu fyrir okkar andstæðingum og ætlum að gefa allt í þetta og þá munum stelpurnar uppskera eftir því. Leikurinn á Þórsvelli klukkan 19:15. Viljið ekki fá fullt af fólki á völlinn? Já, það væri bara rosa gaman. Þetta er svona Norðurlandsslagur. Það er nú ekki oft sem við fáum eitthvað svoleiðis bara yfir höfuð. Þannig að það er bara frábært. Það er nú ekki svo svakalega mörg lið hérna á Norðurlandinu, þannig að það er bara frábært og að gera vonandi koma allir frá Húsavík og í nærsveitunum í kring og styðja bara sín lið og fáum bara góða stemningu og það væri bara draumurinn. Það er í geggja að fá eina 2-3 rútur þetta frá Húsavík og nágrenni hérna inn á svæði. Já, það væri náttúrulega alveg sturlað ef svo væri en það verður bara komið ljós. Ég bara skora á alla að mæta og styðja sín lið bara krafti og búið til skemmtilegan dag. Donni, takk fyrir spjallið og sé bara frá Þórká. Já, takk fyrir það, takk.